Monga mukudziwa kuti dziko la United States of America ndi dziko la Malawi pali ubale umene timathandizana komanso iwo amatithandiza ngati dziko. Monga mukudziwa kuti United States of America pakali pano ndi program amati ya Millennium Challenge Corporation MCC imene kuthandiza pa nkhani ya magetsi. Anatipasa ndalama zokwanira 350 million United States dollars. Monga mukudziwa kuti pakali pano program imeneyi ndithu ESCOM ndi boma la Malawi likuonetsetsa kuti kutsogoloku mavuto amagetsi achepe umene dziko la Malawi lina ndi dziko la United States of America. Ande ife tindi chikhulupiriro kuti program imeneyi ipitirire maubale umene umayenera kuti ukhalire.